Mirin kasāngkha ringrākahai athumbingna kathei dei. Mirinli, khakai ramkaili, church kaikhavai kasāli mathānnalu. Khamashung history chi twist masālu. Mirin athit mamathāmara kho, naothotlila khonsat rāra kho kaji hi doctorate kupkahai khanuithotbingna matheimadei. Hi khipāna theida, kasār kafubing. Mirin kasāngkha ringrālaga mirin kathāda vāngachang, Varivarali kathei kahāng khanganābingna kathāda sokhami samphang, Varivarali kahāng kailaga khamashungli machākmiphutla i kapangna ina sākhuira da kharing mibingwui mirin kathāda vāngachang, theikahai athumbingna hi kathei dei. Chiwui vang eina Varivarawui tuina khararnaobingli khayāshilu. Yaokahomali kachipat mibing, mirin mamahaima kho kaji hi aruihonwui khanuithotbingna matheimara kho. Mirin kasāngkha okthuilaga, ramli, church li ringrumlaga, yaokahomali matheimilākla, machākmilākla, pāng chichilaga ngakhunda khavai khamatuibingwui mirin kathāda vāngachang, awui athit kathā, awui naothot mirin kathāda vāngachang, kasār kafubingna theidei. Khanuithotbingna matheimadei. Ishāwoli, ipreiva avāli chākhaiya soi. Awui khararchan akha hāngke. Atam akhali, ipreiva apā, Leishingam hoda, ali pharālaga, Leishingam hi amik marakthui mo. Chiwui vang eina atam chili Kwatha hoda, apam chili visionary aming leilāk kahai leida, kazāt kasā katonga chili phungvāngaroklaga, saikasabingla, mik khangapeobingla raimi hi mo. Chieina ishāwo eina ishānina nao Leishingam hili phungvālaga, kazāt ngahā khavai da vāi mo. Khangatei mibingva achi rā akha maraikhuilaga ungao, achi rā achi bishop kathum raikhuilaga ungao. Kha ishāwo chi nao Leishingam hili khamong masomirangai. Hapta akha lei khamong masomirangai, thukmeida seihā sālu ji. Khamong masomirangai ji, thukmeida seihā sālu ji, kachāng akha lānghaowa jidei. Khuikhavā, shim bhara kasak kazā kupserhaira. Hiliva khamong masomirang kachāng akha lānghaira. Ningchotlāk eina machuklaga khi khayon leihaodo da machuk fasting sā. Nashili khamong masomiranga ji shonao. Thangkhava, ngayā hi mapithui jidei. Ningkachotwui lungli, frustration wui lungli, sinā lupā lan kuphaira, naova marairanga. Machuklaga ngayāva khi pilala, mapivāla yaprak shonhaowa jidei. Ngayā pung 12 sukha tākahaili, ishāwowui ningli akha rākazang chi khikhala jiakha, atam akhali, Saikhor Church wui deacon sāsā jina. Ana deacon sāda leilaga, pastor wui maramli ngaphat ngayat sāngaroklaga, party khani shoklaga, ana pāng chi jilaga, "Eh, pastor na hithā sākha pulpit eina ngakhunda kajina, mangakhunda makho a, kha ngakhunda kajina," da pāng chi jilaga, matuikahai chi awui ningli rāzang kaji mo. Literally mangakhunda makho ana, kathālala, pastor akhali machakmilākla pāng chi jilaga, hithākha pastor li theimi maraola, pulpit eina ngakhunda rai da hāngshok kahai chi awui ningli rāzang kaji mo. Chi zangshonlaga mashoklākthui jidei. Machuklui, machukluilaga, ya, iwui khayon chi hi ngasāhaola da, ngayā mapila, yaprak thailaga chi, thuipamlaga Varivarali, Varivara, ina yaokahoma akhali khayā mashila, pāng chi jilaga chakkashi tui, ning sāchi kapai tui hāngmi kahai china, china iwui moreina maram sālaga iwui naoli maraikhamina jiakha i yonhaira kho da, ning ngateikhuilaga pikahai tharan akhamang thor, khanongva china, nashili khamong somihaira rālu da, rālaga seihā sāmilaga, ipreiva apā Leishingam chi mik kharak samphanghaowa jidei. Chithālaga ramli unglaga arui a workshop solaga pamda lei kho. Living testimony kahāngna. Chikathāwui khararchan chi khanuithotbingna matheimana. Khararnaobing, zingkum kasāngkha ringkahai athumbingna katheina. Sokhala, mamahai makho, Varivarana kasongrang kho chi hi naoshinaona matheimana, khararnaona katheina. Chiwuivang khayāshilu jina. Jethro, Moses wui awo hi, Moses va lairik themlāk kahai, doctorate wui degree leikahai, langkahai mina. Kha asāwo ABC makatheipa, Jethro hi. Saikahomapa, yaokahomapa Jethro china leadership wui pongli work delegation. Moses na lakh chiyākhali thānda khalei chi, chiwui katonga bichar nana masāmipaimara, hithākha na kathāda leadership athumli thānvāura. Chieina mi 10wui leader, 50wui leader, 100wui leader, 1000wui leader kapangsanglaga athumli deal sāranu. Saklāk kahai, crucial sālāk kahai issue athumna deal masākharar mang nana sālu da. Chiwui leadership wui style, work delegation. Aja church li pastor na katonga masāpaimana, pastor na katonga chowkidar ot la sā, hila sākha na kathāda ministry sāpaira, chieina deacon na hi sāranu, chowkidar na hi sāranu, helper na hi sāranu, youth na, women na da work delegate sāda khalei hi ABC makatheiya. Jethro, kasārva, Varivarali katheiva, mirin kasāngkha experience leikahaiva awui leadership, awui advice wui kuli. Moses na chi kakhui pam maningla okathui, church ithumbingnala aja surda khaleina. Solomon na awunga kasā tharan, Israel chuimeikap kajiwui level li kakā, khayākameikap chi wungpam, wungram, khina maram do, awui advisor bing, kasār kafa Varivarali kathei kachungkha zangda. Athumwui advice khuilaga Israel makanglāk eina khayākameikap chi mirin okthuisāda. Kha awui nao Rehoboam ana kasārnaowui advice makhuila, khanuithot awui lingkabingwui advice kakhuina maram sālaga Israel akai khani onhaoda. North Israel, South Israel. Khiwuivang khararnaoli khayāshira do, athumna mirin experience leimeiya. Kashok kazang khanuithot ithum makathei kachungkha athumna thei. Chiwuivang athumli khayāshilu jina. Khiwuivang khayāshira do kakathuma, khararnao kasār kafali khayākashi hi, leikashi hi ithumwui shitkasang test kasāna. 1 Timothy 5 wui verses 4 to 8 kapā tharan theira. Ithumwui shimkhur, ithumwui ava avāli yangkasang kaji hi ithum Varivarali shitkasangwui amachut akhana. Ayala hāngngaira, tui hi repeat sāluingaiya. Ithumwui naongarā kachungkha ava avā kasār kafali khayang kaji hi privilege na da makhuila, cross kaphung thāda, burden kaphung thāda, ava avā sārkahai tharan, ani awo sārkahai tharan, leishilāk eina seba sāmiki kaji mahutli ningkachai thuira ko ithum. Ithum nganuida leilaga ava avāna ithumli ngashimanlaga, paisa mathāmilaga, kachot kachāng khānglaga, ruikāmi kahai chi malailaga, nasāva nasāvā sārkahai tharan, karan thinikhala da khangarai tākam eina, kasār kafali ithum sakta makhuila treat sāda khalei hi, hi mamashungma kho. Nana nasāva nasāvā, kasār kafa, nasāni nasāwoli kathāda treat sādo kaji hi nawui shitkasangwui level kaji theida. Ram akhali preinao khaniwui khararchan sā jina. Preiva akhapa china, na kali vādo je, ai, achonthang ishi pāvawui, igaharwui ramli zang jina, isāni thihaida jida. Awui ngasotpana khi hāngdo, ya, nathum shiya kachailu, ishiva jihaoda. Asāniva ringda lei jibo. Hāngda khalei tui hi, hāngda khalei tui hi, literally preinao khaniwui khararchan, chān ngachek chi mathumpaimada record sākahaiya tuida. Khikhala da khangning darkar masālākmana. Kha preinui khaniwui ning chi kachitheina. Ana agaharwui ramli kazang chi asāni funeral, asāni kānthuida funeral vang kazangna jibo. Pao chi sālaga preiva kachina, nathum shiya ringphāna kho, isāniva aruila ringda lei kho. Ithumlila maphong khamor eina maphongshok sālala, chiwui attitude, chiwui otsak eina kharing preinao, gaharnao leipai kho. Sārkahai ava avā ani awoli ithumna kathāda treat sālākda leido. Iva hi sāngaina khuingasakngaiya. Iramwui khararnao akha thikahai tharan awui funeral service li gaharnao akhana kahāng tui ina ningli shapsangshon jida. Emotional sālāk eina hānga ana. Hey, naongarābing, naongarābing, ava avā leida leilaga, aman saklāk eina khuilu. Thihaiakha masāluipaimana kho, nana leikashi phongshokra jilala masāluipaimana kho. Iva ishāva ishāvāli iwui leikashi phongshokngailala, maphongshokluipaimana, aruiva maleiluimana. Kha nathum mamalailu, ava avāna naoli kayākha leishido. Lui vālaga ungra tharan, kurop theila, vānaola khala lei chi, naoli ungrok khavai da mathāntup eina ungsamphang jina. Marakhaliva ava china, avā china, naoli lui vālaga ungrok khavai maleikha, khamasai eina ungki jipai shida, khaonaola tukkhuilaga, akhar eina masilaga, nao chili khamasai eina maungsamphangngaimada, naona mathāntup eina kashok tharan, empty hand eina maungngaimada, khaonaola tukung jida. Ava akhana, avā akhana naoli leikashi. Laga ithumna ava avā rarkahai tharan, sārkahai tharan, leishida sakta khuiki kaji mahutli, ava avāli chipatlāk eina, sāshilāk eina, machakmi phutlaga sā hiwui khonsat maphungrarmara kho. Iva tharlāk eina hāngga. Ishāva ishāvā kānthuili i ningai khamā maleimara kho. Maramva i iwui kashapwui lungli ishāva ishāvāli iwui leikashi phongshokran, nganaoran i sā kho.